FONGTIL lansa rezultadu peskiza adisionál kona-ba ONG sira menus kapasidade finanseiru atu kumpre lei traballu hodi garante lei traballadór sira. Serimónia lansamentu hala'o iha edifísiu FONGTIL Caicoli, Dili, sesta-feira loron 29 fulan Setembru tinan 2023. Diretór Ezekutivu FONGTIL Valentim da Costa Pinto informa, objetivu prinsipál husi lansamentu peskiza adisionál ida-ne'e liga ho lei númeru 4/2012, ne'ebé organizasaun hotu-hotu tenke implementa hodi bele garantia traballadór sira-nia direitu. Lansamentu peskiza ida ohin ne'e atu informa ka sai kona-ba rezultadu peskiza ne'ebé ke relasaun kona-ba lei númeru 4/2012 nian, ne'ebé ke ita presiza implementa iha organizasaun hotu, hodi bele garantia traballadór sira-nia direitu. Ho nune'e, ami-nia peskiza ohin ne'e atu husu oinsá maka organizasaun sira ne'ebé ke fó apoiu ba organizasaun nasionál sira, sira bele la'o tuir lei númeru 4 nian lala'ok, bele asegura servisu sira-nia direitu, sira relasaun ho ninia aplikasaun sira ka prosesu sira-ne'e para bele la'o di'ak, ita-nia traballadór sira bele sente seguru ho ninia direitu sira. Enkuantu reprezentante SASCAS José da Silva dehan, lansamentu rezultadu peskiza ida-ne'e importante tebes oinsá mak bele hadi'a liután iha futuru, liuliu ba implementasaun lei direitu traballadór sira-nian liga ba seguransa sosiál. Liga ba lansamentu peskiza ida-ne'e ba SASCAS, ne'e importante la halimar, oinsá ita bele hadi'a liután ba futuru, oinsá ita bele integra, liuliu ba lei, implementasaun lei, lei traballu ne'ebé mak iha. Atu nune'e ita bele konsiente katak ita fó dignifikasaun ba ita-nia traballu sira, liuhusi prosesu ida ne'ebé maka lei fó garante. Ida fali, liga ba seguransa sosiál, durante ne'e SASCAS haree katak importante no balu kumpre, maibé tenke mai husi organizasaun sosiedade sivíl hotu-hotu, mak tenke tau iha ida-idak ninia salariál. Labele tau iha ketak-ketak. Kuandu ketak-ketak, ita tenke sobu fila fali, tenke hamutuk ho nia salariál, atu nune'e nia bele hetan. Lei garante no servisu apoiu sosiedade sivíl nafatin apoiu ba ida-ne'e, ne'e teknikamente ida maka osan iha 10% bainhira nia tama iha 500 mil ba leten, nia tama iha 4% se la sala, tama ho seguransa sosiál hamutuk 10%. Ida-ne'e mak durante ita implementa iha servisu apoiu sosiedade sivíl, ha'u fó ezemplu de'it, ita haree respetu, iha tinan ne'e ita fó, ninia saláriu, diretór de salariál, ita fó, ne'ebé nia tau ba seguransa sosiál ketak, haruka sobu fali tau hamutuk, ho salariál hamutuk, atu nune'e nia kobre hotu nia taxa ho seguransa sosiál. Ne'e, nia salariál ita haree hanesan ne'e. Ba responsabilidade ba ita hotu atu haree tau iha saláriu mínimu, uluk 115 ba 135. Ohin ita tenke hanoin ona oinsá atu bele aliña ba ne'ebá, no wainhira ami haree katak ba sira ne'ebé la'ós organizasaun ne'ebé ho ninia natureza organizasaun sosiedade sivíl hanesan grupu, ami kategoriza nia hanesan insentivu. Ne'e, SASCAS aplika ona prosesu ne'e, atu dignifikasaun ba iha funsionáriu sira ne'ebé ba servisu full time. Ba sira ne'ebé servisu voluntáriu, ita tenke konsidera iha prosesu ne'e hotu, oinsá atu bele fó insentivu ba sira atu servisu ho di'ak liután. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.